At yn gilydd yn ydy I addoli unwaith eto a croeso I bawb sydd yn ymuno ar Facebook. Sa'n siŵr lle mae... fan hyn mae'r camera. Siwmai, prynawn da, braf cael chi yma. Oedfa, oedfa o fawl wrth gwrs, ond oedfa'n edrych ar morth Cristnogol fydd hi yn defnyddio adnoddau a rhannu am straeon o waith cymorth Cristnogol a ar y dechrau fel hyn, diolch I chi am eich cefnogaeth chi fel eglwys unwaith eto at waith cymorth y flwyddyn diwetha, blwyddyn anodd wrth gwrs, ond diolch I chi am eich cefnogaeth chi. A thema yr apel dolig leni yw hyn, cariad yn adeiladu gobaith. Ond os mae'n dechrau'r oedfa prynawn yma, drwy gofyn cwestiwn I chi. Ar graddfa dim I 10. Faint o obaith da chi prynawn yma? Dim yw dim gobaith o gwbl. Di anobeithio'n llwyr. A 10 yw chi'n gorlifo dy gobaith. Lle chi prynawn yma ar y graddfa na dim I 10? Faint o obaith da chi wrth edrych mlaen at y mis nesa, edrych mlaen at y dolig a blwyddyn nesa. Wel, mae Zeia yn rhannu hyn dyn ni yn ei lyfr Zeia 61. Y mae ysbryd yr arglwydd Dduw arnau, am fod yr arglwydd wedi fy neinio i'w wasanaethu. Mae wedi fy anfon I gyhoeddi newyddion da i'r tlodion, I drin briwiau rhai sydd wedi torri eu calonau, a chyhoeddi fod y rhai sy'n gaeth I gael rhyddid, ac I ollwng carcharorion yn rhydd, I gyhoeddi fod byddai'n ffafr yr arglwydd yma, ar diwrnod pan fydd Dduw yn dial I gysuro'r rhai sy'n galaru, ac I roi I alarwyr Seion dwrban ar eu pennau yn lle lludw, ac olew llawenydd yn lle galar, mantell mawl yn lle ysbryd anobaith. Bydden nhw'n cael eu galw yn goed hardd, wedi'u plannu gan yr arglwydd I arddangos ei ysblander. Bydden nhw'n adeiladu'r hen adfeilion, yn codi lleoedd oedd wedi'u dinistrio, ac yn adfer trefi oedd wedi'u difa, a heb neb yn byw ynddyn nhw ers cenedlaethau. Fi ydy'r arglwydd, dwi'n caru cyfiawnder ac yn casau gweld lladratan offrwm sydd i'w losgi. Byddai'n siŵr o roi ei gwobr iddyn nhw, a byddai'n gwneud ymrwymiad gyda nhw fydd yn para am byth. Bydd eu plant yn adnabyddus ymhlith y cenhedloedd, a'i disgynyddion ymhlith y bobloedd. Bydd pawb sy'n ei gweld nhw yn cydnabod mai nhw ydy'r rhai mae'r arglwydd wedi ei bendithio. Mae'r arglwydd yn fy ngwneud I mor llawen, ac mae fy niw yn fy ngwefreiddioi. Mae e wedi fy ngwisgo ag ychybiaeth a rhoi cyfiawnder yn fantell o'n cwmpas. Dwi fel priodfab yn gwisgo twrban hardd, neu briodferch wedi haddurno a'i thlysau. Fel mae planhigion yn tyfu o'r ddeiar, a ffrwythau'n tyfu yn yr ardd. Bydd y meistr yr arglwydd y gwneud I gyfiawnder a moliant dyfu yng ngwydd cenhedloedd I gyd. Faint o obaith da chi prynawn yma? Ac yw gair Dduw fyna'n eich llenwi chi dy gobaith. Mor anobeithiol falle yw'r byd o'n gwmpas ni. Mor anobeithiol a llwm a pethau'n edrych. Mae gair yr arglwydd yn llawn gobaith yn ydy. Mae edrych ar Dduw, mae moli Dduw prynawn ma'n gymaint o fraint I ni. Mae edrych ar Dduw yn gwefreiddio Eseia. Am hyfryd o beth, yng nghanol hyn I gyd yna fe, cael troi at Dduw prynawn ma. Cael ein gwefreiddio gan Dduw unwaith eto, cael ein llenwi a'i gariad a'i gobaith yng nghanol hyn I gyd.
Wel, mae Mair yn lyc yn cael ei llenwi dy'r gobaith a'r gwefr yma. Ar ôl i hi cael y neges bod hi yn cario Iesu Grist, bod hi'n cario mab Dduw. A mae can Mair yn lyc yn gan o obeth, lle mae'n edrych mlaen at dyfodiad Iesu Grist a'i teyrnasiad lle bydd y rhai balch yn cael ei cymryd i lawr a rhai bach yn cael ei codi i fyny. Teyrnasiad lle bydd cyfiawnder yn teyrnasu. A fersiwn o can Mair, y Magnificat, yw'r garol mae Cymroedd Cristnogol di comisiynu Meilir Geraint a di-gryn i ganu i ni adeg yr advent yma. Felly dyna fydd y garol gynta i ni myfyrio a gwrando arno, ni methu canu wrth gwrs. Felly myfyriwch a calwch eich llenwi dy gobaith wrth gwrando ar y garol. Gynt mewn tlodi Caiff a ddewid mawr ein hiwr. Daeth gobaith eto'n fyw i'r tlawd, bydd di-gryn yn ei stwr. Ar proffwyd heria ninnau'n i gydio yn y lliw. Cliw alwad heddiw rhannu nef, gwna briffordd syth i Dduw. Pan grwydra dyn yn bell o Dduw, ac wrthod siar ei ffrawd. Caiff yntau weld mae golud gwir i'w rhannu gyda'r tlawd. Ros alw ffrind i proffwyd nawr, yw neges bydd yn drwg. Cliw alwad heddiw rhannu nef, na briffordd syth i Dduw. Pan welodd Mair y forwyn gref, yr angel disglair gwyn. Roedd ofn o'r neilltu'n mentro wnaeth, yn gyda'r di-gryn. Cant clywodd hithau neges glir, y proffwyd dros ei lliw. Cliw alwad heddiw rhannu nef, gwna briffordd syth i Dduw. Dewch i ni weddio. O Dad, ni'n diolch i ti am y cyfle arbennig yma i cwrdd gyda'n gilydd i dy addoli di. O Dad, ni'n cofio am y misoedd ddatheibio lle oedden ni'n hiraethu am cael wneud hyn. Gweld eisiau ein brodyr a'n chwiorydd ni. Gweld eisiau dod i dy deml di, i fwynhau dy bresenoldeb di gyda ein brodyr a'n chwiorydd. A nis yn diolch i ti o Dad, bod modd wneud hynny y prynawn yma.
A ni'n meddwl am, ac yn cofio am ein brodyr a'n chwiorydd ni yn Ebeneser sydd methu bod gyda ni prynawn yma. Oherwydd y pandemig, oherwydd salwch, neu unrhyw anhawster ymarferol arall o dad. Ni sy'n gofyn i ti i fod gyda nhw prynawn yma. Ni'n gofyn i dy ysbryd i eu cyfleidio nhw y prynawn yma. A bu nhw'n ymwybodol o dy freichiad i amdanyn nhw y prynawn yma. A prynawn yma, ni just yn dyfoli di. Ni just yn ymuno gyda Eseia yn ymyfrydu ynddo ti. Ni'n ymuno gyda Eseia trwy ddweud bod ti yn ein gwefreiddio ni, bod y gariad i, bod y heilioni di, bod y ddaioni di just yn llenwi ni gyda y fath llawenydd, y fath mawl, a ni just yn iste yma mewn rhyfeddod at dy fawredd di. A o dad, yn ystod y cyfnod yr advent, ni yn rhyfeddu bod ti wedi dod ato ni yn Iesu Grist. Bod ti wedi gweld ein sefyllfa ni, gweld y tywyllwch lle oedden ni yn cerdded, a bod ti wedi dod yndo leini, yn dy gariad, yn y baban Iesu. Ymhlith holl ryfeddodau'r nef hwn yw y mwyaf un. Gweld yr anfeidrol Duw yn gwisgo natur dyn. Dad, mae mor fawr ni methu ymgyffred ar peth. Mae e'n ben ffrwydrol bod ti wedi dod yma yn Iesu Grist. Ond o dad, ni yn diolch i ti am wneud hynny. A ni'n dyfoli di am wneud hynny y prynawn yma. A ni'n cyflwyno y byd i dy ofal di. Ni'n meddwl am ein dinas ni yma yng Nghaerdydd. Ni'n meddwl am ein cenedl ni. Ni'n gweddio dros ein arweinwyr gwleidyddol ni yma i Caerdydd ac yn San Steffan. Yng nghanol y trybini y byd, ni gofyn i ti llenwi nhw gyda doethineb. Ni'n gweddi ni yw o dad y bydd cyfiawnder yn trechu angyfiawnder. Y bydd heddwch yn disodli rhyfel. Y bydd cariad yn drech na chasineb. A prynawn ma o dad, ni yn cyflwyno gwaith cymorth Cristnogol o dy flaen di. Ni'n gweddio dros partneriad cymorth Cristnogol sy'n gweithio ar draws y byd yn rhai o gymunedau tlota y byd. Ni'n gofyn i ti ddiogelu partneriad cymorth Cristnogol, i ti bendithio'r gwaith yna, i ti nerthu ac adeiladu y cymunedau ble mae cymorth Cristnogol yn gweithio. O dad, fel Eseia yn 61, ni yn gobeithio, ni'n edrych ymlaen at sefydlu dy deyrnas di ar y ddeiar. Y mae ysbryd yr arglwydd Dduw arnaf, oherwydd i'r arglwydd fy neinio, i gyhoeddi newyddion da i'r tlodion, a chysuro'r toredig o galon, i gyhoeddi rhyddid i'r ceithion, a rhoi gyllyngodod i'r carcharorion, i gyhoeddi blwyddyn ffafr yr arglwydd. O dad, ni yn gweddio bydd y geiriau yna yn dod yn weithred yn ein calonau ni ac yn weithred dyddiol o dad, wrth i ni byw allan gwerthoedd dy deyrnas di. O dad, ni'n ymwybodol bod ni angen dy nerth di i wneud hynny, bod ni angen tywalliad ysbryd i wneud hynny. Felly, o dad, ni yn ildio unwaith eto prynawn ma i dy ewyllys di. Deled dy deyrnas, gwneler dy ewyllys. Dyna
yw ein gweddi ni o Dad, mwyn i ti cael y clod yr wyt ti'n ei heiddi, mwyn i enw Iesu Grist cael ei fawrygu, mwyn i'w deyrnas ennill tir o ddydd i ddydd. O Dad, ni'n hiraethu am y dydd pan na fydd gael arwyr yn Seion. Ni'n ysu am y dydd lle bu ti yn rhoi coron ar ein pennau ni yn lle lludw. A helpa ni o Dad i fod yn rhan o'r gwaith yna, a diolch am y fraint o cael bod yn rhan o dy waith di. A ni'n gweddio hyn i gyd yn enw Iesu Grist. Amen. Gawn ni'r sleid nesaf, please, Tudur. Na ni. Mae'n od bod mewn gwasanaeth lle mae chi yw'r unig un sy'n cymryd rhan yn ydy. Ond dyna be mae'r pandemig mae'n neud. Felly, sori, chi'n mynd syth i'r bregaeth mawr hefyd. Weithiau mae'n neis cael gwyneb neu llais arall yn ydy. Ni'n credu yn offeiriadaeth yr holl saint yn Ebeneser yn ydy. Felly, mae'n bach yn chwythig ond ni. Mae yna di ar stryd ni yng Nghaerdydd sydd 1 cam o flan mae'n dod i un peth. A'i rai o chi sydd wedi bod i tŷ ni yn Grangetown, fatha chi'n sylwi, mae nid actually dyma'r tŷ ar stryd ni. Sa'n meddwl bod yna tŷ cweit y seis yna yn Grangetown. Felly bod angen mynd i pen y lan i ffynno tŷ ymaint yma yng Nghaerdydd. Ond mae'r tŷ yma ar ein stryd ni, 1 cam o flaen pob tŷ arall. Falle nid 1 cam hyd yn oed, ond 1 mis. Oherwydd bob blwyddyn, ar Tachwedd y cyntaf, maen nhw yn rhoi eu goleuadau nadolig nhw i fyny. Tachwedd y cyntaf, coeliwch chi. Fi'n yn siŵr pan chi yn rhoi eich addurn nadolig i fyny, ond i fi, mae Tachwedd y cyntaf braidd yn gynnar yn y dydd. Fi'n gweld cwpl o pennau yn nodio mewn cytundeb fan hyn. I dweud y gwir, dal i fod yw'r addurn nadolig ddim lan yn tŷ ni eto. Ond dweud y gwir, wrth i'r diwrnodau byrhau a wrth i mynd yn dywyll yn gynnar, wrth i hi oeri, mae'n eitha neis cerdded heibio y tŷ yma ar Tachwedd y cyntaf. Pan ni'n mynd mas am dro gyda'r hwyr neu ar y ffordd i'r gampfa. Achos mae yna ryw res yn dod o'r goleuadau neon yma. Mae rhywbeth eitha cozy am y Sion Corn sydd yn hongian o'r chimney. Rhywbeth neis am gweld y goleuadau'r cynhwyllau yn dod o 2 pobl yn oes pan ni mas gyda'r hwyr. Achos mae'r goleuadau yma i gyd, nhw ddim just yn addurn nag nhw. Maen nhw'n symbolaidd, maen nhw'n symbol o rhywbeth mwy. Maen nhw'n cynrychioli rhywbeth lot mwy. Wel, mae 2020 di bod yn dipyn o flwyddyn yn do. Mae di bod yn flwyddyn anodd, mae di bod yn flwyddyn cythryblus, mae di bod yn flwyddyn dywyll mewn lot o wahanol ffyrdd. Mae'r pandemig mae di effeithio ni gyd yng Nghymru yn do. Ein ffordd o fyw ni wedi newid am byth, siwr o fod, dros nos. Lot o ni wedi dechrau gweithio o adref, a siwr o fod mynd i weithio o adref o nawr mlaen. Mae rhieni yn sydyn reit di gorfod dysgu beth yw i fod yn adre. A falle mae'n gys at y cys di gorfod hyfforddi i fod yn athrawon hefyd. Siopau yn cau, tafarnden cau, busnesau yn cau, am byth y bosib. A wrth gwrs y ddoldau wedi gorfod cau. A pethau mor bwysig i ni, jyst i diflannu dros nos mewn ffordd. Cwmni, ffrindiau, cwmni a cefnogaeth cysur oedd yn dod o'r pethau hynny, a'r cysur oedd y pethau yna'n troed i ni, sydyn reit wedi diflannu. Wrth gwrs ni yn
yn dechrau ailafel yn y pethau yna, ond eto i gyd, dwi ddim cweit yn iawn na, ni dal yn gweld eisiau lot o bethau. A wrth gwrs, mae rai y teuluoedd wedi colli teulu, wedi colli ffrindiau i'r haint. A mae 20 di bod yn anodd am lot o resymau arall hefyd, yn rhyngwladol hefyd. Ni'n meddwl am llyfryddiaeth George Floyd yn y fe ar gwrthdystio Black Lives Matter. Ni'n meddwl am, mae rhyw 5 mis ers y ffrwydrad erchyll na yn Beirut, chi'n cofio hwnna? Mae Amazon i enwi ond rhai pethau. Ni'n ymwybodol blwyddyn yma, o bob blwyddyn falle, bod ni'n byw mewn tywyllwch. A cael y llun nesaf tyder. Mae Meconen fan hyn yn haleth de Olmo, Ethiopia, yn sut beth yw i fyw mewn tywyllwch, i fyw mewn anobaith. Mae Meconen yn 38 mlwydd oed. Mae'n briod a mae da fe 5 o feibion. A Bigail yw Meconen. A mae a'i deulu a'i anifeiliad wrth gwrs yn dibynnu ar ddŵr i oroesi, yn dibynnu ar law. A oedd Meconen yn dweud wrth yng nghydweithwyr ath mas i Ethiopia bod wedodd Meconen gweddiwn am law, ond pan nad oes glaw, mae'n rhaid gweddio. Mae'n rhaid cloddio, sori. Oherwydd mae'n rhaid i Meconen gloddio gwely sych yr afon mwyn ceisio dod o hyd i ddŵr, a dyma be mae'n neud fan hyn yn y llun. Mae'n gwybod os nad yw'n dod o hyd i ddŵr, bydd rhai o'i anifeiliadau yn marw. A'i anifeiliadau wrth gwrs yw ei bywoliaeth e. Gawn ni sleid nesaf tyder. Dyma sefyllfa anobeithiol Meconen. Sefyllfa dywyll iawn sydd yn reality i bobl fel Meconen sy'n byw ar y front line o frwydr yn erbyn newid hinsawdd. Mae'r glaw wedi darfod. Mae'r afonydd wedi sychu. Does na ddim cynheuaf. Mae'r sefyllfa yn anobeithiol. Mae Meconen yn gwybod bod ei fforddau o fyw fel Bigail yn mynd i ddiflannu yn llwyr wrth i'r crisis amgylcheddol dwysau. Mae llawer o'i anifeiliaid wedi marw yn barod, a mae newyn wedi ei orfodi i werthu llawer o'i anifeiliaid mwyn bwydo ei deulu. Gawn ni'r sleid nesaf tyder. Dyma sefyllfa anobeithiol. Sefyllfa dywyll Meconen, a chi'n gweld y gwarth o'r twll mae Meconen wedi palu. Mae Meconen, ei deulu a'i gymuned, angen cyflenwad dibynadwy o ddŵr mwyn goroesi. A mae'n hawdd yn ydi edrych o'n cwmpas ni yng Nghymru, yng nghanol y pandemig, a meddwl, ble mae'r gobaith? Dyna pam o'n i'n holi'r cwestiwn ar dechrau yr Oedfa. Ar y graddfa 10 i 10. Pa mor obeithiol i chi? Ble mae'r gobaith? Ble mae'r gobaith i Meconen hefyd? Ble mae'r gobaith? Wel, mae Eseia yn Eseia 9 yn cynnig ateb i ni. A mae'n un o'n hoff adnodau, a un o'r adnodau cyfarwydd iawn yna ni'n darllen adeg Godolig. Eseia 9, adnod 2. Beth yw'r sleid nesaf, tyder? Na ni. Go ni. Y bobl oedd yn rhodio mewn tywyllwch, a welodd o leini mawr. Y rhai a fi'n byw mewn gwlad o gaddig didew, a gafodd lewyrch golau. Dyma'r gobaith. Y bobl oedd yn rhodio mewn tywyllwch, a welodd o leini mawr. Y rhai a fi'n byw mewn gwlad
o gaddig didew a gafodd lewyrch golau. Canes bachgen a aned i ni, mab a roed i ni, a bydd yr awdurdod a'r ei ysgwydd, fe'i gelwyr cynghorwr rhyfeddol, Dduw cadarn, hywysog heddychlon, ni bydd diwedd, ar gynnydd ei lywodraeth nac ar ei heddwch, i orsedd Dafydd a'i frenhiniaeth. Yw sefydlu'n gadar na barn a chyfiawnder, o hyn a hyd byth. Weithiau mae rhai adnodau yn y Beibl yn mynd mor gyfarwydd, ni'n colli'r ergyd yn ydy. Ond mae'r adnodau yma yn rhyfeddol. Maen nhw'n adnodau sy'n cynnig y gobaith mwyaf i fyd tywyll. Mae'r gobaith yn y cariad a'r goleuni a ddaeth i'r byd yn Iesu Grist. Dyna yw ateb Eseia i'r tywyllwch. Ble mae'n gobaith ni yn y tywyllwch? Edrychwch ymlaen i ddyfodiad Iesu Grist. Yng ngoleuni, yn cariad, yn teyrnasiad Iesu Grist, mae'n gobaith ni yn llwyr. Oherwydd, a fi am fod yn fyr iawn prynawn yma, mae'r cariad a'r goleuni a ddaeth i'r byd yn Iesu Grist yn trechu tywyllwch ysbrydol ac yn ein cymell i drechu tywyllwch bydol, tywyllwch materol os liciwch chi. Yn ei fywyd, yn ei groes, yn ei atgyfodiad, mae Iesu yn trechu tywyllwch ysbrydol. I dweud y gwir, mae Iesu yn cael gwared o'r peth sydd fwyaf anobeithiol, mwyaf tywyll, sef marwolaeth ei hun. Mae Paul yn rhoi fel hyn yn ei lythyr at y Colosied. Ydy, mae Iesu wedi'ch cymodi chi hefyd. Chi oedd mor bell oddi wrth Dduw ar un adeg. Roeddech yn elynion iddo ac yn gwneud... Mae wedi'ch gwneud chi'n ffrindiau iddo'i hun trwy ddod yn ddyn o gig a gwaed a marw ar y groes. Mae'n dod â chi at Dduw yn lan, yn ddifau, a heb unrhyw gyhuddiad yn eich erbyn. Diolch i Iesu Grist, ei fywyd, ei groes, ei atgyfodiad a'i teyrnasiad nawr. Ni oedd yn byw yn y tywyllwch yn feirw, ni wedi cael ei wneud yn fyw. Ni wedi cael ein cymodi a Dduw, wedi dod yn blant o goleuni. A dwi hwnna ddim yn meddwl bod bywyd mynd i fod yn hunky-dory i ni o bellffordd, na. Ond yn ein mes ni, yn ein struggles dyddiol ni, mae da ni angor, mae da ni cadernid yn Iesu Grist a heddwch yn gwybod bod ni wedi'n cymodi a Dduw. Bod ni yn fyw yn Iesu Grist a bod ni yn hardd ger bron y tad. A wedi mae hyn yn ein cymell ni i drechu tywyllwch mewn modd ymarferol hefyd. Os ni yn derbyn Iesu fel brenin yn ein bywydau ni, ni yn addo dilyn ei teyrnasiadau, sbo. A mae yw deyrnasiadau y rhinweddau hyfryd o heddwch, cyfiawnder, rhyddid. Ni wedi profi yng Nghymru yn ystod cyfnod y pandemig, bod y coronavirus yn effeithio ni gyd, cariad sydd yn ein uno ni gyd, yna fe. Ni wedi dod i bwyso ar cariad cymdogol. Cariad sydd wedi cadw ni i fynd mewn lot o ffyrdd. A'r dolyg yma, ni yn dathlu Emmanuel yn ydyn ni. Dduw gyda ni, cariad ei hun gyda ni. Dduw, cariad yw, cariad sydd byth yn darfod. Cariad sy'n chwalu pob mir. Cariad sy'n uno. Cariad
sy'n adeiladu gobaith, cariad sydd yn ein llenwi ni dy gobaith, cariad sydd yn goleuo y tywyllwch. A mor dywyll mae pethau di bod lenni, ni di gweld y cariad yma ar waith. Ni di gweld golau a cariad Duw yn llewyrchu, a mae hynny yn destun gobaith. Ni di gweld ar waith yn gweithwyr y rheng flaen yn do. Ni di gweld ar waith mewn caredigrwydd cymydog at gymydog. Ni di gweld ar waith yn y ffyrdd newydd a credigol mae eglwys Iesu wedi canfod i rhannu y neges da am Iesu a gwasanaethu y gymuned. A ni di gweld cariad Duw ar waith yn partneriad cymorth Cristnogol eleni hefyd, wrth iddyn nhw helpu gwragedd fel Cawite. A dyma fideo bach byr i chi am Cawite a gwaith cymorth Cristnogol yn Ethiopia. Diolch Dydyr. Fy enw ydy Cawde Chwerite. Cefais fy ngeni yn y pentre hwn, a cartref yn hili yn fan acw. Mae fy mŵr a minnau wedi byw yn y pentre trwy gydol ein hoes. Mae newid hinsawdd yn effeithio ar ffordd traddodiadol o ddyw'r gymuned. Dechreuodd y newidiadau hyn tua 10 mlynedd yn ôl. Roedd maint y dŵr sydd ar gael i ni yn mynd yn is. Yn y gorffennol doedd dim rhaid i ni giwio i gael dŵr o'r ffynhonnau. Nawr, mae rhaid i ni aros am amser hir a dim ond un jerrycan gawn ni lenwi. Does gen i ddim syniad beth sy'n achosi hyn, ond mi yw'n fod y prinder dŵr yn deillio o brinder glaw. Mae ffynhonnau a'r pyllau wedi sychu cyn i ni bentrefwyr allu cael digon o ddŵr i ni a yn da byw. Mae prinder dŵr yn golygu fod rhaid i ni aros wrth y ffynnon am oriau. Does dim amser i ni baratoi bwyd, nôl bwyd i rannu filiaid, na mynd i'r farchnad. Cefnogodd cymorth Cristnogol y gymuned i adeiladu pwll newydd yn ymyl y pentref. Daeth yr holl gymuned at ei gilydd i adeiladu'r pwll newydd. Fe weithio ni arno am 3 mis. Fe roddodd cymorth Cristnogol y deunydd a'r offer i ni, a hefyd planhigion i helpu arbed y dŵr. Fe helpodd y gymuned gyfan ar y gwaith adeiladu, y dynion a'r merched fel ei gilydd. Mae'r pwll newydd wedi traws newid bywyd y gymuned. Mae'r pwll yn golygu popeth i mi ac eraill yn y gymuned. Mae wedi newid bywyd y pentref. Mae dŵr y pwll yn helpu'r gymuned gyda chnydau a da byw. Rydyn ni'n tyfu cnydau mwyn gwneud bwyd o rawn ac yn plannu hes gelifant ar y teras a i ddyrhau o'r pwll. Rydyn ni'n torri'r hes gelifant a'i ddefnyddio i fwydo'r gwartheg. Mae cael digon o ddŵr yn helpu Cawite i besgu ei da byw i'w gwerthu yn y farchnad. Mae'n gwneud coginio a glanhau i'w theulu yn ei chartref yn llawer haws. Cyn y pwll roedd prinder dŵr. Nawr gallwn rhoi dŵr i'n anifeiliaid a golchi'n hunain a'n dillad. Gyda mynediad gwell i ddŵr, gall Cawite ofalu am ei theulu ac edrych i'r dyfodol gyda gobaith. Rwy'n gobeithio bydd y busnes yn ffynnu, fel y gallaf anfon fy mhlant i'r ysgol i gael addysg da ar gyfer y dyfodol. Gyda'ch cefnogaeth chi, gallwn helpu mwy o deuluoedd fel ein Cawite'r Nadolig hwn, ac adeiladu gobaith yn rhai o lefydd mwyaf bregus y byd. Sefyllfaoedd anobeithiol, sefyllfaoedd tywyll. Mae cariad Duw
yn llewyrchu yn anobeithiol. Llewyrchu'n obeithiol, hyd yn oed. Y bobl oedd yn rhodio mewn tywyllwch, a welodd oleuni mawr. Y rhai a fi'n byw mewn gwlad o gaddeg didew, a gafodd lewyrch gole. So wrth i ni gerdded adre heno a rhyfeddu at y neon i gyd ar ein stryd neu'n pentre, cofiwch eleni, y tymor yma, be ni'n dathlu yw Emmanuel, Dduw gyda ni. Cariad ei hun di dod yn gnawd, a'r gobaith sy'n dod o'r gwirionedd hynny. Gadewch i ni obeithio y dolyg yma. Gadewch i ni weld gole yn trechu tywyllwch. A o gefnogi apel cymorth, gwybyddwch bod gobaith yn helpu y teuluoedd yma yn Ethiopia, yn rhai o sefyllfaoedd tywyllaf y byd, wrth iddyn nhw wynebu yr argyfwng hinsawdd. Rhowch gobaith, rhannwch y goleuni y dolyg yma. Canes bachgen a aned i ni, mab a roed i ni. Amen. Yr ail garol ni'n mynd i gwrando arno a myfyrio ar y geiriau prynawn yma yw clywchlu'r nef yn Seinion 1.
Y fersiwn yna wedi cael ei ffilmio yn Nos yn Grolau Angor Grangetown, llynedd. Jog. A diolch. Dechrau camol am y footage. Ganwyd ef o ryfedd drefn fel y genir ni drachefn hyfryd yn y fe. A ni'n mynd i ddod at fwrdd y cymun nawr. Gobeithio bod chi wedi dod â bach o fara, a bach o win neu squash neu ribena. Ond i ni jyst ymdawelu falle i ddechrau a ystyried y cwestiwn yna nes i ofyn ar y dechrau unwaith to. Tod ar y graddfa yna, dim i 10, pa mor obeithiol i chi? Lle mae eich gobaith chi y dolyg yma? Yw eich gobaith chi yn Emmanuel? Yn Dduw gyda ni, yn Iesu Grist? Ceidwad dyn. A wrth i ni ddod i fwyta a yfed gyda'n gilydd. Gadewch i ni gofio meconen yn palu gwely sych yr afon yn chwilio am ddŵr i'w wartheg a'i deulu. A diolch i Dduw mor ffodus ydyn ni, ond cyflwyno meconen a gwaith cymor cysnogol i'r arglwydd hefyd. Gadewch i ni weddio. O Dad, ni yn diolch i ti eto am dy gariad i. Ni'n diolch i ti am obeth Eseia. Am ei neges o oleuni. Y bobl oedd yn rhodio mewn tywyllwch a welodd oleuni mawr. Y rhai a fi'n byw mewn gwlad o gaddeg didew a gafodd lewyrch golau. A gadewch i ni ystyried beth yw ystyr y geiriau nesaf yma i ni, ond hefyd i cymunedau fel cymuned Meconen. Canes bachgen a aned i ni, mab a roed i ni, a bydd yr awdurdod ar ei ysgwydd, fe'i gelwyr cynghorwr rhyfeddol. Dduw cadarn, tad bythol, tywysog heddychlon. Ni bydd diwedd ar gynnydd ei lywodraeth, nac ar ei heddwch, i orsedd Dafydd a'i frenhiniaeth, yw sefydlu'n gadarn a barn a chyfiawnder o hyn a hyd byth. Bydd sel arglwydd y lluoedd yn gwneud hyn. Ac wrth iddynt fwyta, cymerodd Iesu fara, ac wedi bendithio fe'i torodd, a'i roi i'r disgyblion, a dywedodd cymerwch, bwytewch, hwn yw fy nghorff. Ble ma'ch gobaith chi y prynawn yma? Yn Iesu Grist Emmanuel? Os yw, dwi'n gwahodd chi i ni gyd fwyta a bara gyda'n gilydd. A chymerodd gwpan, ac wedi diolch, fe rhoddodd iddynt gan ddweud, yfwch ohono bawb, oherwydd hwn yw fy ngwaed i, gwaed y cyfamod, a dwelltir dros lawer, maddeuant bechodau. Rwy'n dweud wrthych nad yfaf o hyn allan o hwn, ffrwyth o wynwydden, hyd y dydd hwnnw pan yfaf ef
yn newydd gyda chwi yn heyrnas fy nhad. Gadewch i ni yfed gyda'n gilydd. Wel, mae di bod yn hyfryd cael addoli gyda'n gilydd yn ydy. A bydd e'n braf cael social distance chat, ond cofiwch taw tu fas ni angen neud hynny. Felly, please, allan trwy'r cefn fan hyn a syth allan. Ddewch i ni wel na i ddweud y fendith ar y diwedd. Gras a chariad Iesu Grist. A chariad Dduw a chymdeithas yr ysbryd glân. A fydde gyda ni oll o'r awron hyd byth. Amen.